Hello! Tara, ubanta guys, magpailis ko og laptop battery ngadto sa atong favorite gadget repair service, ang Freesoul Gadget Accessories. Tara, let's go! Mao ni ang unit nga ilisdanan og battery and charger. Freesoul Gadget Accessories is located in 4th floor, Ayala Central Block, Cebu IT Park, Cebu City. Tapad din sila guys sa Orange Brutus sa 4th floor. Ang Freesoul sub mo ay nag-provide og Shopee link kung asa na mo paliton ang replacement battery. Dito na sab sa ilang shop among gi-unbox ang parcel. Aside sa pag-install sa replacement battery, ako sab gi-reformat and update ang OS. Sa ilahan na pod mi ni avail sa replacement charger. And voila! Everything is working like brand new. Highly recommended ang Freesoul guys, managed by power couple, Boss Rodney and Ma'am Joanne.